elles sont comme cela. Elles ont des fleurs dans la bouche qui s'ouvrent et se referment au gré d'un rien. Les lèvres humides se détachent parcimonieusement, suivant le rire éclatant du vent, laissant entrevoir leurs petites dents nacrées, happeuses d'écorchures. Leurs pensées délabrées les épinglent en douceur, dans un sommeil léger ou profond. Dégage! Dégage! Fous le camp! Connard! Attends! Bouge, bâtard! Les distances sont longues quelquefois, et souvent, elles s'offrent à mon regard. C'est pour cette raison que j'aime tant voyager. En réalité, je n'ai nulle part où aller. Je me laisse porter par mes errances, billets froissés dans la poche pour accéder à d'autres rails inconnus ou apprivoiser le trajet en sens inverse. Tout dépend de mon humeur. J'ai toujours un mal fou à repérer celle qui pourra satisfaire mes lubies. Le jardin des fleurs étant si vaste, si coloré, si prometteur. Ces bouches vernies, laquées, couleur chair à moitié déchirée ou offerte. Quelquefois, elles se télescopent en pétales vénéneux, faisant place à un énorme trou humide dans lequel je ne trouve plus ma place. Trop large. Lorsque je ressens cette sensation, je suis en rage. Des suées et des transpirations mouillent mon corps, collant inconfortablement mon pantalon à même la peau, tout en entravant ma marche. Je dois calmer mes nerfs entre deux wagons, sinon je rate le plaisir sacré. Et c'est un voyage pour rien. Je n'aime pas gâcher ma semence.